Lalhai pakhatna bung 1. Abisakin David rawng a bawl. Lal David chu a kumhai a hung tam a, a hung tar ta hle a. Chuongchun puonhaiin ama chu an inkhum hlak a, nisienlakhawm a lum thei chuong naw a. Chuongchun a siehlawhai chun a kuomah, Ka lalpa, lal ta ding hin nunghak zawng ei tiu, ama chu lal bula hin um zing sienla, enkawl raw se. Chun i ang sunga hin lal hung zal sienla, ka lalpa hi a lum thei ding a nih, an ta. Chuongchun Israel ram sung po poa chun nunghak hmelṭha an zawng a. Chuongchun Sunam mi Abisak chu an va hmu a, lal kuoma chun an hung ṭhuoi ta a. Chun nunghak chu a hmel a ṭha hle el a, lal chu a enkawl a, a rawngbawl pek hlak a, nisienlakhawm lal chun a hriet fuk naw a. Adonijan lalṭhungpha an chu. Chun Haggith naupa Adonija chu ama le ama inchawisangin, Kei hi lal ka la ni ngei awm hi, a ta. Tawlailir le sakawr chungchuong mihai, mi 50 a hmaa tlan dingin le a buotsai a. A pa hlak chun ieng huna khawm, Ieng dinga hienga i thaw am a ni leh? tiin a hal ngai si naw a. Chun ama hi hmelṭha tak a na, Absalom zoa pieng kha a nih. Ama chun Zeruia naupa Joab le thiempu Abiathar chu a rawn a. Anni chu Adonija tieng chun an ṭhang a, an ṭhangpui hlak a. Thiempu Zadok hai, Jehoiada naupa Benaia hai, zawlnei Nathan hai, Simei hai, Reia hai le David mi huoisen ruok chun Adonija tieng an ṭhang ve naw a. Chun Adonija chun beramhai, sebawngchalhai, ramchawm thauhai Zoheleth lunga a that a. Chun En-rogel bula um a nih. Chun lal naupahai, a unauhai po po le Judai rama lal upahai po po chu a fiel a. Zawlnei Nathan hai, Benaia hai, mi huoisenhai le a naupa Solomon ruok chu a fiel ve naw a. Chuongchun Nathan chun Solomon nu Bathseba kuoma chun, Haggith naupa Adonija hi ei lalpa David hriet loin an lal el a ni ta hi, in hriet naw am a nih? Chuongchun nangma himna ding le i naupa Solomon himna ding lo hril ka ti che. Lal David kuoma chun va lut la, a kuomah, Aw lalpa ka pu, i suoknu kuoma hin i naupa Solomon hi ka hnunga an lal ngei ding a na, ama hi ka lalṭhungphaa hin a la ṭhung ding a nih, ti khan ṭawng inkham a ni naw am a nih? Iengdinga Adonija hi lala a um el am a ni ta leh, va ti hrim ta. Ngai ta, lal i va biek lai tak chun kei khawma hung zui lut veng ka ti che a, i thuhril chu ka hung sukdetpui ding che a nih, tiin a hril a. Chun Bathseba chun lal pindana chun a va lut a, lal chu a upa ta hle el a. Sunam mi Abisak chun lal rawng chu a lo bawl a. Chun Bathseba chun kunin lal chu chibai a buk a. Chun lal chun, Ieng am i dit a? a lo ta. Chun ama chun, Ka lalpa, Lalpa i Pathien hming salin i suoknu kuoma hin i naupa Solomon hi ka hnunga an lal ngei ngei ding a na, ama hi ka lalṭhungphaa hin a la ṭhung ding a nih, ti khan ṭawng inkham ta a. Nisienlakhawm ngai ta, tuta Adonija chun ro a rel ta hi. Lalpa, nang ka pu hlaka i hriet si naw a, bawngchalhai, ranchawm thauhai, beramhai a that ṭeu a. Lal naupahai po po le thiempu Abiathar le sipai pawl hotu Joab a ko a, nisienlakhawm i siehlaw Solomon ruok hi chu a ko ve naw a nih. Chuongchun ka pu lalpa hnunga hin lalṭhungphaa tu am a la ṭhung ding a na ti i hril theina dingin Israelhai po po mit hi nang ka pu chunga hin a fu ṭhup el a ni hi. Chuong naw chun hieng hi hung ning a ta, ka pu lal hi a puhai kuoma a in ve pha chun, kei le ka naupa Solomon hi thil suksuoltua an mi ruot el ding a ni hi, a ta. Chun ngai ta, chuonga lal kuoma thu a la hril zing lai chun zawlnei Nathan chu a va lut ve a. En ta, zawlnei Nathan a hung ie, tiin lal chu an hril a. Chun lal kuoma va tlung chun lal hmaa chun a hmaia hnuoi sikin a bawkkhup a. Chun Nathan chun, Aw lalpa ka pu, kei a hnunga Adonija hi inlal a ta, ka lalṭhungphaa ṭhung a tih i ti am a nih? Vawisun hin a fe thla a, ranchawm thauhai, bawngchalhai, beramhai a that ṭeu a, lal naupahai po po le sipai hotuhai le Thiempu Abiathar hai dam a fiel a, chun ngai ta, an dawnin an fak tawl a. Pathien chun, Lal Adonija hi humhim raw se, an ti a nih. Nisienlakhawm kei i siehlaw ngei le thiempu Zadok le Jehoiada naupa Benaia le i siehlaw Solomon hi chu an mi fiel ve naw a. Hi thil hi ka pu lalpa thilthaw hi a ni si chun, ka pu lalpa hnunga hin i lalṭhungpha ṭhung ding chu a tu tak am a na? I siehlawhai hi i la inhriettir naw hrim hrim ning a ti maw? a ta. Solomon lala ruota a um thu. Chuongchun lal David chun a dawn a, Bathseba mi hung ko pek ro, a ta. Chun lal kuoma chun a va fe a, lal hmaa chun a va ngir a. Chun lal chu ṭawngin khamin, Lunginzingna po poa ka hringna humhimtu Lalpa hringna salin i kuoma Israelhai Lalpa hming sala i naupa Solomon hi ka hnunga chun lan lal ngei a ta, keia aia ka lalṭhungphaa hin a la ṭhung ding a nih, tia ṭawng kan kham ang ngei khan, vawisun ngei khawm hin ka la thaw ding a nih, a ta. Chuongchun Bathseba chu a hmaia hnuoi sikin a bawkkhup a, lal chu chibai a buk a, Ka pu lal David hi kumkhawtluongin dam zing raw se, a ta. Chun lal David chun thiempu Zadok hai, zawlnei Nathan hai, Jehoiada naupa Benaia hai an hung ko pek a, a ta. Chun anni chun lal hmaa chun an va fe ta a. Chun lal chun an kuomah, In lalpa siehlawhai hi ṭhuoi unla, chun ka naupa Solomon hi keima sabengtunga ngei inchuongtir unla, Gihona ṭhuoi thla ro. Chun chutaka chun thiempu Zadok le zawlnei Nathanin ama chu Israelhai po po chunga lal dingin hriek zu nal raw hai se. Chun in tawtawrawthai mut in ta, Pathienin lal Solomon hi humhim raw se ti ro. Chuongchun ama chu hung zui in ta, ka lalṭhungphaa hin a hung ṭhung ding a nih. Ama hi ka aia lal ding a ni si a. Chun ama hi Israel ram le Judai ram hotu dinga ka ruot a nih, a ta. Chun Jehoiada naupa Benaia chun lal chu a dawn a, Amen, Lalpa ka pu lalpa, Pathien khawma rem ti raw se. Lalpa chu ka pu lalpa kuoma hin a um hlak angin, Solomon kuoma khawm um ve pei sienla, ka pu lal David lalṭhungpha nekin a lalṭhungpha chu sukropui lem raw se, a ta. Chuongchun thiempu Zadok hai, zawlnei Nathan hai, Jehoiada naupa Benaia hai, Kereth hai, Peleth mihai chu an zu fe a, Solomon chu David sabengtung chunga chun an chuongtir a, Gihon hmuna chun an ṭhuoi a. Chun thiempu Zadok chun puon ina inthokin hriek sina ki chu a lak a, Solomon chu a nal ta a, chun tawtawrawt an mut a. Chuongchun mi po po chun, Pathienin lal Solomon hi humhim raw se, an ta. Chun mipuihai po po chun ama chu an zui a, mipuihai chun theihle dam an mut a, an lawm nasa khawp a, an ri hau chun hnuoi chu a nghawr kak hiel a hawi a. Chun Adonija le a mi fielhai a kuoma umhai po po chun an ruoiṭhe zo chun an hei hriet a. Chun Joab chun tawtawrawt mut ri a hei hriet chun, Khawpui sunga ri nasa tak um ta dur dur el chu iengtizie am a ta leh, a ta. Chuonga a ti lai tak chun, ngai ta, thiempu Abiathar naupa Jonathan a va fe a. Adonija chun, La hung ta khai, nang chu mi fel i na, chanchin ṭha hung intlun ngei i tih, a lo ta. Chun Jonathan chun a dawn a, Adonija kuoma chun, Tlun lo e, ka pu, lal David chun Solomon lala a siem a ta annawm. Ama ruol chun thiempu Zadok hai, zawlnei Nathan hai, Jehoiada naupa Benaia hai, Kereth mihai, Peleth mihai lalin a tir a, lal sabengtung chunga an inchuongtir ta. Chun thiempu Zadok le zawlnei Nathan in Gihon hmuna lal dingin hriek an nal ta a. Chutaka inthawk chun hlim takin an hung a, chu ri chun khawpui sung chu a khawk rum rum el a, chu chu a nih a ri i hriet chu. Chun Solomon chu Hiram lalṭhungphaa chun a ṭhung ta bawk a. Chun lal siehlawhai chu, I Pathienin i hming nekin Solomon hming chu sukṭha sienla, i lalṭhungpha neka a lalṭhungpha chu sukropui lem raw se, tia ei lal David chu lawmpui dingin an fe hui hui bawk a. Chun lal chu khum sikin a lo kun pei bawk a. Chun lal khawm chun hieng ang hin a ti a, Lalpa Israelhai Pathien, Vawisun ngeia ka lalṭhungphaa ṭhung ding hung ruottu chu inpakin um raw se, ka mit ngeiin a hmu ta hi, a ta. Chun Adonija mi fielhai po po chu an ṭi ta a, an tho va, mani lampui senga an fe ta vawng a. Chun Adonija chun Solomon chu a ṭi ta a, a tho va, maicham ki a va chel ta a. Chun ngai ta, Adonija chun lal Solomon a ṭi a, Lal Solomon hin a siehlaw hi kawlhnama sukhlum lo dingin ka kuoma ṭawng inkham phawt raw se, tiin maicham ki a chel a, a chel ie, tiin Solomon chu an hril a. Chun Solomon chun ringum tak a ni ti a suklang phawt chun a samzai khat khawm hnuoia tla naw nih. Amiruokchu ritlona a nei ti hriet a ni ruok chun thieng a tih, a ta. Chuongchun lal Solomon chun mi a tir a, maichama inthawk chun an va ṭhuoi ta a. Chun a va fe a, Solomon chu chibai a buk a. Chun Solomon chun a kuomah, I ina fe ta rawh khai, a lo ta. Lalhai Pakhatna bung 2. Solomon kuoma David thuchah. Chun David thi hun chu a hung hnai ta a, a naupa Solomon chu thu a pek a, Leihnuoi po po dan angin ka fe ve ding an tah. Chuongchun hrat takin um la, patling takin um rawh. I thilthaw taphawta le i nghatna tieng poa i tlung tlung theina dingin Mosie dana ziek anga Lalpa i Pathienin i lampuihai hraw ding le a thuruot dam, a thupek dam, a rorelhai dam le a thuinhriettir pawm dinga a pekhai hi zawm rawh. Lalpan ka chungchang thua i thlahaiin an lungril tak le an lungvar taka ka mithmua thutaka um dinga an um dan an fimkhur chun Israelhai lalṭhungphaa ṭhung ding tlasam naw ti nih, ti a hril kha a suknghet ding a nih. Chun Zeruia naupa Joab mi thawzie, Israelhai sipai hotu pahni Nera naupa Abner le Jether naupa Amasa hai a thawzie ngei kha i hriet a. Khanga a that a, inrem laia indo lai thisen insuoin an suo a, a kawng hrena le a pheikhawka indona thisen a sukkaizihai kha. Chuongchun i remhriet dan angin thaw la, a lua kelsam ṭo hi thlana lungmuong takin inliemtir naw rawh. Gilead mi Barzillai nauhai chunga ruok chun lunginsietna inlangtir la, i dawkana thlaithleng awttua inṭhangtir ve rawh. I unau Absalom leia ka tlan hmang lai khan ka kuoma an hung sie a. Chun ngai ta, Bahurim khuoa mi Benjamin thla Gera naupa Simei hi a kuoma a um a. Ama chun Mahanaim hmuna ka fe lai khan ṭawngsie ṭha naw tak a min phur a. Amiruokchu Jordana khan mi tuok dingin a hung thla a. Chutaka chun kawlhnamin that naw ning che tiin Lalpa hming salin ṭawng ka lo inkham ta a. Chuongchun thiem chang chun insuo naw rawh. Mi var i ni si a, a chunga ieng anga thaw ding am a na ti hre el i tih. A lua kelsam ṭo chu thisen le thlana inliemtir ding a nih, a ta. David thi thu. Chun David chu a puhai kuoma chun a innghil ve ta a. David khawpuia chun an phum a. Israelhai chunga David inlal sung chu kum 40 a na. Hebron khuoa kum 7 an lal a, Jerusalem khuoa kum 30 le kum 3 an lal a. Chun Solomon chu a pa David lalṭhungphaa chun a ṭhung a, chuongchun a ram chu nasa taka suknghetin a hung um ta a. Solomonin a lalram a suknghet. Chun Haggith naupa Adonija chu Solomon mi Bathsheba kuoma a hung a, ama chun, Ṭha tieng thua hung am i nih? a lo ta. Chun ama chun, Ṭha tieng thu a ni e, a ta. Chun i kuoma ieng am a nih hril ding ka nei a, a ti nawk a. Ama chun, Hril ta la, a ta. Chun ama chun, Ram hi ka ta a ni ta ti le, Israelhai po po khawm hin keima hi lal dingin an mi thlir zing a nih ti i hriet a. Amiruokchu ram chu ka unaupa ta dingin a hung inlet ta lem a, Lalpa lo ruot dana a ta a ni hrim a nih. Tuhin thil pakhat hni ding che ka nei a, mi hnawl pek naw hram rawh, i thaw thei annawm, a ta. Chun ama chun a kuoma, Hril ta la, a ta. Chun ama chun, Lunginsiet takin lal Solomon kuoma chun hril la, i thu chu a sel awm si naw a, Sunam mi Abisag hi nuhmeia min neitir rawh, a ta. Chun Bathsheba chun, Aw le, lal chu lo be pek ka ti che, a ta. Chuongchun Bathseba chu Adonija chu va be pek dingin lal Solomon kuoma chun a fe ta a. Chun lal chun ama lo lawm dingin a tho a, a hmaa chun a kun a, a lalṭhungphaa chun a ṭhung a. Chun lalnu ta ding chun lalṭhungpha an sietir a, a changtieng chun a ṭhung ta a. Chuongchun thil pakhat chiterek ka hni ding che a nih, mi hnawl pek naw hram rawh, a ta. Chun lal chun a kuomah, Hni ta la, nu, hnawl pek naw tawp ka ti che, a ta. Chun ama chun, Sunam mi Abisag hi i naupa Adonija nuhmeia inneitir rawh, a ta. Chun lal Solomon chun a dawn a, a nu kuoma chun, Iengtiziea Sunam mi Abisag hi Adonija ta dinga hni am i ni le? Ram khawm hi hni pek nghal law law ta la, ama chu ka u a ni annawm, ama ta ding le thiempu Abiathar ta ding le Zeruia naupa Joab ta ding khawma hni rawh, a ta. Chuongchun lal Solomon chun, Lalpa hming salin Adonija thil hni hin ama chunga thina thuhril a ni naw tak leh, Pathienin a law law mi law el sien la, chu neka nasa khawm. Chuongchun Lalpa a thutiem anga mi suknghet a, ka pa lal David lalṭhungphaa mi ṭhungtir a, sungkuo mi lo inngir pektu hringna salin ka hril hi, Adonija hi vawisun la la hin sukhlum ding a na, vawisun la la hin sukhlum ding a na, a ta. Ṭawng an kham ta a. Chuongchun lal Solomon chun Jehoiada naupa Benaia chu a tir a, ama chu a va sun a, a thi ta a. Chun thiempu Abiathar kuoma chun lal chun, Anathoth khuoa nanga in le lova fe dai rawh, thi tlak chu i ni ngei a, amiruokchu ka pa David hmaa Lalpa Pathien bawm i lo zawn hlak lei le, ka pa rinum tuornahai po poa chun i lo tuor ve hlak leiin tuhin chu la sukhlum hri naw ning che, a ta. Chuongchun Solomon chun Abiathar chu Lalpa thiempu a nina chu a ban ta a. Lalpan Silo khuoa Eli sunghai chungchang thu a hril kha an tlungtir theina dingin. Chun chu thu chu Joab chun a lo hriet a. Joab chu Absalom tieng khan a ṭhang naw a chu, Adonija tienga ṭhang a ni si a. Chuongchun Joab chu Lalpa puon ina a tlan a, maicham kihai chu a va chel ta a. Chun Lalpa puon ina Joab a tlan a, ngai ta, maicham bula a um a, tiin lal Solomon chu an hril a. Chuongchun lal Solomon chun Jehoiada naupa Benaia chu, Hang thaw rawh, tiin a tir a. Chun Benaia chun Lalpa puon ina chun a hang fe a, a kuoma chun, Lalin hung thla raw se, a tih, a ta. Chun ama chun, Ni lo ve, hi taka hin thi el lem ka tih, a ta. Chun Benaia chun Joab chun hieng ang hin a lo ti a, hieng ang hin a mi lo dawn a nih, tiin lal kuoma thu an tlun nawk a. Chun lal chun a kuoma, A hril ang chun hang thaw la, phum rawh. A san um der lova Joabin thisen an suo a inthawka kha kei le ka pu sunghai chu i sukfihlim theina dingin. Chuongchun ama neka mi ṭha lem le mi fel lem pahni, Nera naupa Abner, Israelhai sipai hotu le Jether naupa Amasa, Judahai sipai hotu kha, ka pa David hriet lova a thaw a, kawlhnama a that leiin Lalpan thisen chu ama lu chung ngeia hung inlettir a tih. Chuongchun an thisen chu Joab lu chung le a thlahai lu chunga kumkhuoin let a ta. David chunga dam, a thlahai chunga dam, a sunghai chunga dam, a lalṭhungpha chunga dam chun Lalpa kuoma inthawka lungmuongna kumkhuoin um zing lem a tih, a ta. Chuongchun Jehoiada naupa Benaia chu a hang fe a, a hang thaw a, a that ta a. Chun thlalera ama rama chun an phum ta a. Chun lalin Jehoiada naupa Benaia chu sipaihai chunga a ai an awtir a. Chun thiempu Zadok lal chu lalin Abiathar ai an awtir a. Chun lalin Simei chu an kotir a, a kuoma, Jerusalem-a hin in bawl la, chutaka chun um la, chutaka inthawk chun khawlai khawm suok naw rawh. I suok ni Kidron vadung i kan ni la la chun i thi ding a nih ti hre raw khai. Chun i thisen chu nangma lu chung ngeia um a tih, a ta. Chun Simei chun lal kuoma, An dik ie, lal ka puon a hril ang chun i siehlaw hin thaw pei a tih, a ta. Chun Simei chu Jerusalem-a chun sawt rei chu a um a. Chun hieng hi a hung na, kum thum an voi hnung chun Simei siehlaw pahnihai chu Gath khuo le Maaka naupa Akis kuoma a zam a. Chun ngai ta, i siehlawhai chu Gath khuoa an um a, tiin Simei chu an hril a. Chun Simei chu a tho va, a sabengtung chu a buotsai a, a siehlawhai zawng dingin Gath khuoa Akis kuoma chun a fe ta a. Chun Simei chu Gath khuoa inthawk chun a siehlawhai chu a va ṭhuoi ta a. Chun Simei chu Gath khuoa a va fe a, Jerusalema a hung nawk ta ti Solomon chu an hril a. Chun lal chun Simei chu an kotir a, a kuoma, I suok ni, ram danga i suok ni la lan i thi ngei ngei ding a nih, ti khan Lalpa hming salin ṭawng kan khamtir che a, kan hriettir che a ni naw am a nih? Chun nang khawma ka kuoma i thu hril ka hriet hi a ṭha i ti kha, iengdinga Lalpa ṭawng inkham le thu ka pek che kha hlen lo am i ni a? a ta. Chun lal bawk chun Simei kuoma, I lungril sung rit lo zie, ka pa David chunga i thaw ziehai kha i hriet vawng a. Chuongchun Lalpan rit lona hi nangma lu chunga ngei a hung inlettir a tih. Lal Solomon ruok chu malsawmin um a ta, David lalṭhungpha chu Lalpa hmaa kumkhuoa suknghet ning a tih, a ta. Chuongchun lal chun Jehoiada naupa Benaia chu thu a pek a, ama chu a va thaw a, a that a. Chuongchun ram chu Solomon kuta suknghetin a um ta a.